Maitei rory opavavévape, mba'éicha jahechamíta hína ñane rembiaporã ko ára pegua. Buenos días para todos, vamos a ver nuestra actividad del día. Ñamba'apóta ñane arandukápe togue, poapy pa poteĩ guive, poapy pa apy peve. Vamos a trabajar de la página 86 al 88 de nuestro libro de guaraní. Pépe jareko hína péicha. Ahendu ko jehaipyre, Escucho este texto. Aiko vai peteĩ doctor ndive. Arrenega ajúvo che sobrino che amigo. Tuicha rojoavavy peteĩ doctor ndive amo predicción-pe. Ko'ẽ mboyve aha che amigo anohẽ la número ha a la doce ndíro ae oñatende che rehe. Che che tujáma. Aha upépe che ñembyahýi, che y'uhéi, che kane'õ ha hi'arive mba'asy reheve. La diérõ ae che amigo oñepyrũ oñatende la doctor-kuéra. Péro moõ piko oreko la ikorasõ ko'ã hénte, ñandejukapáta niko péicharõ, ñanemonguera rangue. Ãva niko nome'ẽi ñandéve alivio ni socorro ni esperanza. Ha la respeto ramo katu, Dios se lo pague voi. Entéro ko'ãva ha heta mba'eve ha'e la doctor-pe. Heta alala chupe. Siquiera upéva rehe tasẽ ha'e voi kuri aikévo. Che disculpa doctor che amigo, pero ndéve mante ha'éta, ha'e chupe. Nde peteĩ ciudadano de conciencia, rerekóva responsabilidad, ha che ndaikuaái ndaikatúi ha'e mba'eve secretaria'ikuérape, porque umíva taherei tembiguái, ndorekói culpa ni responsabilidad. Ajevérõ, che disculpáta mante che amigo. La pueblo-re ndaikatúi péicha ñañembosarái, ha'e chupe. Ha upéi apoi chejehegui. Hetaiterei mba'e ha'e chupe. Oguapy che rendu. Upéva mante ko la iñarandúva ndive igústo. Ne rendu, porque ore tavy noroñehendukuaái. Teko tavy voi voi ipochy. Ha guéno, ha che rendupa porã rire he'i chéve, Ne razón che ru, péro péichatamante porque orembovy, pende reta orehegui ha ore rasapa la trabajo. Ko'ág̃a eñetranquilisa, ñañatendéta nderehe de la mejor forma, porque ndéve, porque nde veterano de la guerra ha no solo rereko derecho médico gratuito, sino rereko avei derecho oñeñatende porãvo nderehe. Upevarã la gobierno omoĩ la ley pende favorpe, upéva jaagradeceva'erã. Che disculpa che amigo, pero upéva ja propaganda. Ha la propaganda jaikuaava'erã moõpa japoi. Ndaha'ei'arã ñande rapicha rováre, upéva oreko henda. Ndéko che amigo ma ndéko che amigo nandekotevẽi rejapo propaganda avavépe rekaru hag̃ua, porque nde profesional. Ha reikuaava'erã ore romereséguinte oñeme'ẽ oréve la derecho, roguerekógui mérito en servicio a la patria. Ndaha'éi ndaha'éi ore porãgui ni ore jukýgui. Néi, upéicharõ péva ohaiva'ekue Tadeo Zarratea. Zarratea, aja peteĩ pehẽngue, un fragmento. Néi, upéi he'i, ahendu, ambohovái ahendupa rire, respondo en base a lo escuchado. Mba'eichagua ñe'ẽ piko oipuru jehaipyrépe tavaygua ñe'ẽkuaa? Cuál es el lenguaje utilizado? Lenguaje popular térã ñe'ẽtekuaa iñarandúva, lenguaje culto. Oipuru hína tavaygua ñe'ẽkuaa, lenguaje popular entonces utilizado por en el texto. Upéi he'i mba'éicha oñepyrũ haihára omoñe'ẽrã umi marandu ojekuaámavagui térã ojekuaa'ỹvagui. Entonces umi mba'e ojekuaávama, ojekuaavévagui, ajépa, que ya se conoce, verdad? Por eso empezó a relatar. Upéi he'i, moõ oho ra'e karai, karai oho predicción-pe ajépa oñeñatende hag̃ua hese, se fue al Instituto de Previsión Social. Mba'e he'i doctor-pe pe karai? He'i ndojejapói'arã péicha tavayguáre, ajépa que no se tiene que tratarle así al pueblo. Upéi he'i, mba'e ombohovái chupe doctor? Ombohovái chupe ha'ekuéra imbovy ha ohasapa chupekuéra trabajo, que son muy pocos, y le sobrepasa el trabajo. Mba'e he'i chupe ipahápe pe karai? Qué le dijo al final el señor? Noikotevẽiha ojapo propaganda avavépe, verdad que no hace falta hacer propaganda, sino que él es un profesional. Upéi he'i, ha'e marandu ikatúva ojekuaa voi hína ha umi marandu pyahu oñemoingéva. Entonces, Voy a buscar en el texto entonces informaciones que ya se conocían, ¿verdad? Que son, sería una opinión, y lo que se van agregando después, ¿verdad? Lo que en base a la opinión se va agregando ideas. O sería en este caso primero hechos, ¿verdad? Y después opinión. Upéi he'i, Ahai ko'ã ñe'ẽjoaju ykére oikóva térã oje'éva. Entonces escriba al lado de estas oraciones cuáles son hechos u opiniones. Arrenega ajúvo che sobrino chamigo. Vengo renegado, ajépa. Mba'e apéa hína hecho u opinión, ajépa. Péva ha'e hína upéicharamo oje'éva, es una opinión. Tuicha rojoavy doctor ndive amo presiohápe. Entonces tuvimos un altercado, tuvimos un inconveniente, un enfrentamiento, ¿verdad? Entonces ha'e oikóva, hecho. Pero moõ piko oreko la ikorasõ ko'ã gente, ¿dónde tiene su corazón? Péva upéicharamo oje'évante, una opinión. Ñandejukapáta ningo péicharõ ñanemonguera rangue, entonces nos van a matar todo en vez de curarnos ajéva oje'évante, una opinión. Ápe jareko upéicharõ ñamyesakã hag̃ua para recordar mandu'arã. Moñe'ẽrãme ojejuhúta umi marandu haihára he'íva oikuaaramoguáicha. En el texto, en cualquier texto, entonces hay expresiones que el autor nos dice como si fuera algo que él conoce, que él sabe, que él afirma, ¿verdad? Ohóva umi mba'e ikatúva rehe ojehechakuaa upeichaha, ¿verdad? Que se puede afirmar que es así. Ko'ãichagua marandu oñembohéra oikóva. Estos tipos de informaciones son entonces hechos, oikóva. Oĩ avei umi marandu haihára he'íva hemimo'ã háicha, ¿verdad? Entonces también hay expresiones que el escritor utiliza como su idea, su pensamiento. Hemiandúnte, ¿verdad? Ikatúva ojoavy ambue remimo'ãndi. Puede ser que esté equivocado o que no concuerde con otras personas, ¿verdad? Umíva upéicharõ ha'e oje'évante, son opiniones. Upéi he'i, amoñe'ẽ, aiko peteĩ, aiko vai peteĩ doctor ndive ha aguenohẽ. Entonces leo en el texto y entresaco oikóva oje'évante, ¿verdad? Entonces vamos a sacar hechos y opiniones. Upéi ambue toguépe upéicha jajeporeka ha jahai po poteĩ kũjererã guaraníme, ajépa. Ko'ápe. Entonces busco, a ver, busco y escribo trabalenguas en guaraní. Péicha ñane rembiapo ko árape.